Mah kha rian ngah kha a rak har taktak. I mah ruang khan an resume a ṭial nak ding khan internship ma cun ka ṭuan bal hei ti bantuk maka cun ka ṭuan bal hei ti bantuk pawl kha an ṭial khin cun oh mah hi a vei khi rian pe awk pei a tlak ko hi, experience pei ngei deuh ko hi an ti tikah. Kha rian kha pek kha fawi deuh timi kha van chap ka duh mi si. Ka philh sual lai, online hin a van kan hal le atu hi live in kan thlah i mah Facebook an van kan hal mi van ka hal piak de, van kan hal piak tuan han timi kha tahchunhnak ah kan fale Laimi cu kan har fawinak cun bawmhnak cu kan ngah lo hoi ti ko seh, tangka kan cawi khin ta cham khawh lo te hnan kan um hnga ma tiah ka hin an van kan hal le zeitin dah mah tangka cawinak kong khi siangkainak maw kan i har tuk hnga ma timi kha pakhat khat na van kan let ta law. Keimah nih Cung Cung le Bawi nih an van chimmi pakhat te community ca khan te a biapi ngai rua te ka ruah cu kan community nih hin necessary pressure hi kan siangngakchia pawl cungah kan pek hna te ka ruahmi cu sianginn kan kai i mah cu tahchunhnak doctor si a timi kha kan tlinh lo tikah mah kha kan zoh hna dan khi a herh lo tiah ka ruah. An duhmi kha an i tim ko, a awngmi lo zong si mah kha anih cu cutin si ka tin si ti kha a hau lo. Mah kha kan community nih kan ralrin bakmi thil pakhat si. Mah kha ruang khan pressure a herh lo an kan pek cu. A pahnihnak ah cun college kan vun dih, kan dih le cangka hin rian ṭha bia kan lut rua lai ti khi kan community nih khin kan hmuhmi si. Mah kha a palh ngaingaimi mah cu pahnih cu kan community nih kan mino pawl cung kan chiahmi pressure hi unnecessary pressure tiah ka ruah i mah kha kan i ralrin ding pakhat. Cun phaisa cawi timi hi ka van peh lo ko lai te. Keimah zong hi atu hi college ka graduate nak hi kum cu tam ngai cang. Master ka dihnak cang kum cu si cang ko. Atu hi ka leiba cu ka cham ve lio cuahmah ko. Nizan ti ni khan pakhat pa he kan i chawn i hodah leiba tam deuh hnga ti kan hal. A mawk nga nga kan chim lo. A kaimi major kha ka theih tikah nangmah tam deuh ko seh tiah ka ti. A tam deuh fawn ko lai ti ka ruah. Mah kha siangngakchia kan sinak hi vai khi thil pakhat kan khi risk kan lak a herhmi thil a si. Asinain belte mah kha phaisa kha fawi tuk in cawi lo ding kha mipi na a herh ahcun zeizat paoh cawi ngam bak ve ding si. Hmailei zeidah a cang lai ti kan theih lo bu kan ralṭha tein kan herhnak zong cu cawi ve bak i sinain belte in a cham lei ti tu kha duhsah duhsah te khan cham khawhmi thil khan si ko ca khan a biapi bik cu zeidah tuah na duh mah kha na tuah hnga dingmi kha ralring te cawi ve law cham ning kha cu mah tein ral ve te cham khawh a si ko. Nu le pa zong nih kan si khawh lo cun hoi cawiter ding an si ko, cawi kam ding si ko te nu le pa zong nih. Si a hramthok te ka chimmi vai education is the best investment timi kha mah kha kha si ko ko. Invest kan tuahnak education si ko ahcun a rak ra ṭhan dingmi kha. Kan question hi a dih deng i pahnih te lawng tang i atu hi kan caan cu dih cang nain minute 10 hrawng te kan van fiar la mu. A ruang cu pahnih a biapi ngaimi pakhat van chim van hal kan duhmi hna cu zei lo he tin siachan van hal ning maw mah hi cu atu hi Khrih Laimi nih kan tonmi cu Khrihfabu kan um. Khrihfabu ah hin atu hi kan hong atu kan phatnak a sau deuh thluahmah ti kan high school a dihmi an tam deuh thluahmah tu hi. Mah ti kan mah high school a dihmi pawl kha university le college an kal dih cang. E mah kha Khrihfabu kha kaltak hau cang fawinak cun har hau ti ding khi si cang ko kan dirhmun ke ke a zei lo ngai cang. Mah tikah khin zeitluk mah hi na hmuh ning maw nang pastor zong na si caah na bia kha ke a man a ngei ngai lai ti ka ruah caah khan sianginn an kai lio cu ti hin lo bak ko hna seh tiah maw na ruah maw, biaknak lei zong hin pek pah ding si ko tiah na ruah nangmah na hmuh ke? Khualeng kalmi khi man. Sela tahchunhnak ah khuachung maw khualeng tu khu cu va tlun kal herh caah khan maw dang maw? A si. Kei nih ka ruahnak ah cun Khrihfabu timi hi khi va i pekchanh timi hi kan fanak chim cu kan thlarau ca khi thlarau zumhnak lei si ca ti kan thlarau he aa pehtlai bakmi thil a si. I biakinn i kan i pekchanh tikah hin a ṭhatnak a tampi um hrimhrim tiah ka ruah. I zei ruang dah ka ti si ahcun biakinn i kan i pek tikah minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak human relations ti ko makhi lei khi a lulu in kan cawng. Makhi ah khin tahchunhnak ah Khrihfabu dang hna kan va kal si lo le kanmah kan Khrihfabu cio hna hawi le kom thar hna kan ngeih tikah zeitindah mah pawl kan kan i pehtlaih lai timi khi mah khi background khi Khrihfabu bak ah ummi pawl an si. Mah cucun Khrihfabu kan um tikah kan ngamh zong ngamh lo zongah mi hmai dir biachim caan thlacam caan pawl khi um. Mah kha pawl kha hmailei ah kan van kan van graduate te tikah public speaking hoi ti human relations pawl kha a successful mi minung pakhat kan sinak ding ah a herhmi pawl lawng te an si mah kha. Mah cucaah cun khi pawl khi Khrihfabu kan i teltumnak nih khin thil ṭha tampi a chuahpi. Asinain a biapi bak ve mi tu cu sianginn le maka Khrihfabu kha balance cu kan tuah thiam bak hau. Siangchia kan si tikah kan first priority cu siang bak si ding si. Kha ve bantuk khan khatlei kam ah biakinn lei ah khan kan i teltum ve ding hi cu biapi tak tiah ka ruah. Makha pahnih kan balance thiam si ah khan cun khi hmailei kan kalnak zong khi a tluang ngai lai tiah ka ruah. I minung kan sinak ah college ngakchia a kaimi pawl hi Khrihfabu zong nih hin khi an thluak lei siseh, an khuaruah ning lei siseh, an i dang tuk cu. Hi pawl kan i bochan, an kai lio hrim tein kan i bochan hna cu mah kha ka dih tikah Khrihfabu lei cun ka va tel te lai timi khi ka cu ka zum lo. Kaa tel lai tiah khan cun college kai lio te hrim khan i tel bak ding ma kha college kai lio te hrim khan midang ca ṭhathnemnak a tuah khomi bak khi kan college siangchia pawl an si caah mah kha i tel bak ding si kaw fimnak cu Pathian sin a rami si bantukin mah kha kan i tel ve phot ah cun keimah nih ka zumhnak hrim cu Pathian nih hmailei kan lam zong khi a awnter deuh hrim te keimah ka tonmi zong maw mah kha caan um ti lo ca Van bet ka duhmi cu maw mah khan nu le pa nih zeihmanh kan theih lo tikah khan tahchunhnak ah an an dihlak cu salai tinak cu si lo tahchunhnak ah nu le pa nih zeihmanh kan theih lo tikah cheukhat cu maw ke thlarau le kan bau zong salai biaknak kal kha a duh tuk lomi kan um. Mah tikah khan mah kha okay ka ca tam hoi ti men si so in nu le pa nih khan fial khawh lo ding te khin ke biaknak lei khan i tel lo ding um. Nu le pa nih an theih lo tikah chip ding hnek ding ṭha ti lo. Nu le pa sinah khin ta zei bantuk khin a zoh thiam ke ruahnak pek na duhmi khi ta an um ma? Tuan deuh ka chimmi khan idea cu aa khat ko ti. Nu le pa hna zong nih hin siangngakchia an si bantukin an first priority cu sianginn lei kha si ding an siter hna ding kha a biapi. I Khrihfabu ah an cawlcangh ve ding zong kha tha kan pek hna hrim ding. Nu le pa zong nih maw tha kan pek hna ding a si. A ruang cu ka chim ciami pahnih ruang zong khan aa tel ve. Mah kha pawl kha nu le pa zong nih khin kan fa nih cuti cu a ti ko hei ti men lawng zong khi si lo te thazaang tu cu kan pek deuh hna hrim hau ti ka ruah ko. Van bet ding ngai mah mah te cu biapi ngai ko. Van bet ding ti ka ruahmi cu aa khat pah ko. Natein ke nu le pa le na khin fa le khe an schedule zong khe theih pah bik hau. Zeitik dah class an ngeih, ma cun zeitik dah campui an ngeih timi zong khi theih hau. Le ma cun pakhat khat tu alai zong khi nu le pa cu by force bak in khin ban bia thlacamnak na kan kal kan chungkhar kan kal hau hei ti bantuk phun nak um tawn. Ma ka salon kan ka fa mah ni cun ma ca um me na ment lama na schedule zei dah lo hei ti bantuk phun nak khi mah hna khi hal khawh khi um sala cho fa le zong nih khin cun caan cam piak khawh hrim ve ko la tim khi zumhnak ka ngei. Khin balance khi an timetable khi biatak tein theih khi hau. Cuk cung ta bet ngai ma. Si sau te kan bet to la mo. Ma topic a biapi tum ka ruah tu lio hi mo. Cun education in tu le ka hmuh ve ning ah cu zei thla cang ti cun to tu sia chan ban chim tu. College a kai lio i Khrihfabu community ai pehtlai ti lomi khi college an dih hnu zongah mah tin kan kal thai. Community an fonh kho ti lo. Zei ruang a si timi ka source ka kan zoh ngai hau. E siangngakchia perspective in van chim ning law pakhatnak ah keimah zong ka rak tonmi ahcun kei kha campus kum tikah khan ka school work lawng te kha kha lawng te kha focus tikah biaknak lei kha a um rih ko seh ka ti. E mah nih khan kha nih khan ka rak i theih lo kan lakah khan ka zumhnak lei a rak derter tuk. E mah kha atu lio college kan siang ahcun kan theih hau. Kan cu Khrihfami kan si caah khan education nih hin moral zeihmanh a kan chim lo, ziaza kong pakhat hmanh a kan chim lo. E, nangmah na duhmi si ti lawng ah kan chimh piakmi si tikah khan kan i pehtlaih cemnak a dih ka cu Khrihfabu le community le family kha si peng. I mah kha kan i separate sual ah khan cun te sau tuk kan i separate hnu ah khan cun kanmah lila kha kan i fuan ṭhan kho ti lo, kan i har tuk cang. Mah ca kan siangngakchia zong nih khan a caan cu kan nei lo tuk ka theih ko kan busy bak nain thla khat ah voikhat tal cu biakinn cu kan panh bak hau. Maw biakinn kan kal khawh lo zongah Pathian he kan i pehtlaih deuh nak ding cu kan tuah hrim hau kanmah nih. Cun nu le pa zong nih khan te upa ban chim bantukin kan fale kha zeitluk an lawh timi kha thazaang pek lengmang an hau. Advice kha kha school work kha cu tampi ko nain a dang herhmi life i herhmi ka dang aspect pawl kha Kha pawl kha tlolh tuk lo ding sinak hna kha nu le pa nih tlawmpal te kha balance kha kan bawmh lengmang hna hau tin ka ruah. E amah ca hin Khrihfabu le perspective van chim ning law tuna na van na mei khun ca pehtlai lo ding ruam cu kan Khrihfabu ah mino pawl kha college an van kai tikah mirang zong si cio ko an schedule kha a si kho ti lo mah ti khan mino le na tel ti lo hoi te ko si te kha kan ton cio mi si mino hruainak zong a har taktak ma kha a cawnnak an chuak kho ti lo kha ti kan cun kan zong thazaang der atu lo kan ton mi si mah kha mino upa zong Khrihfa upa zong pastor zong le mah kha ṭha tein kan prepare cia hau mentally in maw lungput in cun pumpak cio hin kan theih ko hna caah khan college kai mi si ngakchia he an thazaang ter ca biaknak an chuak kho ca pumpak chawnh lengmang kan hau kanmah nih kan reach lengmang hau kanmah nih kan banh hna hau mah kha anmah te khan cun an an caan nih kan si kho lo timi kha kan theih bak hau cun mah kha mino upa pawl zong nih kha ṭha tein kan prepare cia hau ke nan rat khawh lo hi ti sual phawt lengmang kha si kho lo mu kanmah tu nih bawmh in hauh caan lio lio cem caan si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh cun Khrihfabu nih kan ṭuanvo ah biapi ngai ding ka ruahmi cu mah caah hin moral teaching hi Khrihfabu ah tampi kan chim hna hau kan mino pawl he college an vun kai tikah khan an environment ai dang tuk cang pawngkam ai dang professor an chimmi hna kha ai dang tuk cang tikah khan kan core Khrihfami nih kan kan hram kan muru kha ṭha tein theih khawh nakhnga ding ca khan an tlau lo nakhnga ding ah a biapi tuk in ka ruah mak kha le Sunday school te mino si lo tein mak kha Khrihfabu nih ṭha tein kan cawnpiak hna hau an lung chungah an um nakhnga kha kan chimh hna hau cun khati kan van kan hawi tampi kan ton tikah khan ke kanmah he zumhnak ai hrawm lomi he tukmi he khan vai komh lo ning kha zei bantuk hi kan ca ṭha zei bantuk kan ca hawikom a ṭha lo timi kha kan mah kan kanmah nih kan thlen khawh nakhnga ding kha biatak tein maka kan chimh kan cawnpiak hna hau maka college siangngakchia caah cun kei cu a zeidang nakin a biapi cem tin ka ruahmi si maka kha ke ai ai pehtlai dih maw maka kha. Okay, a dih cang lai. A dih cang. Hoinak pakhat te ka van philh sual la a herh pah ngaimi cu atu he okay college an kai university an kai hman. Inain a um ve rih mi cu maw kan nu le pa zong nih kan theih rua lo te ka ruahmi cu tahchunhnak kan fale nih hin tahchunhnak ah siang kai cu credit class tlawm te zong lak khawh si cu mu nain nu le pa nih khan maka kha pawl hi zeitindah maw fa le kar ah khin zeitindah kan theih khawh hna lai cheukhat cu an nu le an pa nih ka fa maw university kai ko rua te tahchunhnak ah maw a si an si khawh tawk an bawmh nain a fa nih khan ke zei tluk in rak tuah thek lo kha maw mah pawl kha a um khomi si hnu ah kan community a um mi zong ka theih pah tikah khan mah hi pawl hi ta zeitin dah kan theih khawh hnga nu le pa nih le kanmah te zeihmanh kan tuah khawh lo maw an fale chimmi lawng kan zumh tikah khan zeitin dah mah pawl hi kan phisin khawh hnga ti nan ruah ukbawi nang ka chim law phan lai. Amah kong hin cun nu le pa kei kei na ka ruah tawnmi cu example ka lak tawnmi cu tu kan pastor te family khan si. Kan pastor te family kha zarhkhat ah vui-hnih hei ti bantuk khi family time kha an ngei. Voikhat kha cu innchungkhar pumhnak hei ti man cun vui-hnihnak kha cu mah family time anmah a siang kainak kong lam le vei biaruahnak bak khi mah bak khi se pheh thut lo te bak in khin an siang kong lam zong khi an i ruah hna. A fawinak chim cun an nungak an tlangval kong hmanh khi an nu le pa le sin khin chim dan cang khi um. Man kan family kha an tuah. An fale khi mi ah na chuah dih kan ti le cu. Khi bantuk khi a herh ngai le a thawktu khi cu ahodah hau ti cu nu le pa hrim khan thawk khi hau. Nu le pa na khan mati khan family time te khan chungkhar te bia i ruahnak lungsiaherh bia i ruahnak le an siang kainak ah zeidah a herhmi ti pawl hna kha biaruahnak an ngeih khan cun mah kha tlamtling ko lo timi kha a tawinak bik in ka van chim ko lai. Tawi te bet ding nan ma tawi. Ah, kei cu ton ko chimi zong kha khin ba cang ko lai oppo chimi kha ai hrawm bak ve ma kha. Okay, cu pakhat mi hin hnu bik taktak cang. Cheukhat nih an chim ka theih mi cu siang kan kai tik khin cheu Laimi cu kan har pah tikah khin te kan har a fawinak cun kan sining cu kan i theih dih ko tikah khin cheukhat nih cun man fawi tein college tein thawk te maw man fawi tein cun sianginn ah transfer khi a ṭha ngai ko te an ti. Cheukhat nih cun sianginn ṭha bak kawl le va kai colh khi ṭha deuh ko an ti. Cun ka question kha van peh law ko ning law nanmah nan ruah ning ah khin ta kan Laimi kan sining hin maw atu lio kan sining hin tangka ngaih kong scholarship ngaih kong kha cu chia ko seh. Cheukhat nih an chim ṭhan ka theihmi cu college tein kai associate khi kum hnih course khat dih hnu ah hon peh ṭhan a ruang cu ke degree pakhat ngei kan si cang kum hnih ah khan tiah khan an chim ka theih lengmang i nanmah nih khin ta zei khin a ṭha rua ti nan ruah ke mah kha kha siachan in van thawk lo mah hi kan donghnak si lai maw? Okay. Mah kha question kha cu minung pumpak cio cung he a muti te ka ruah. I tahchunhnak ah kanmah bantuk high school high school kainak ca ṭha a rak ngei lomi caah cun kan nu zong dul zong community khan kan thawk kha a lam khi a ṭha bik si ve cu mu mah kha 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 kanmah bantuk in si cio hna seh ti kha a ngah ve lo. Tahchunhnak high school ṭha tein a kaimi scholarship hna ṭha tein a ngah si ahcun sianginn vawleicung ah siang a ṭha bik khan kai bak ding si ko. Sinain belte khan kan fine kan phaisa kan innchungkhar kan phaisa zong kha zohchun cu hau ve cu mu. Mah kha pawl kha zohchun mah cun kan um kan ṭhutnak kanmah pumpak chin kha zohchun khan mah kha kha kai ding khi si ṭhat ti ahcun sianginn a ṭha deuhdeuh paoh kha banh khawh paoh cun a ṭha. Asinain mah kha kan kai ruangah khan phaisa lei ah innchungkhar lei ah kanmah nunnak ah khi kan tuar khawh lo ding tiang a si ah khan cun mah kha i thim ding kha si hnga lo nak khan kanmah nih zeidah kan caah ṭha bik timi kha cu siang a kai vemi pakhat nih cun kan theih ko lai tiah ka ruah. Si. Private le public school kha si ko lo course kha ai dang tuk ma kha tam tu tikah khan mah zawn ah khan cun kei khi public school kai mi ka si ka upa khi private kai mi si tikah khin tahchunh ma ve tikah hin kan chim kha si course kha pakhat nak zong hau aman kha ai dan tuk tikah khan course kha kan chungkhar ca le kanmah ca i tuah khawh lo ding tiang si ah khan cun kai lo kha ṭha. Nain atu high school kaimi pawl ah khan te high school a dihmi ca thiammi tete khi choice an nei tampi ma kha ke private zong kha scholarship kha 100% si lo maw 75% ti bantuk ke a qualify ngai mi ko khi bantuk pawl ca khan cun ke cu option an nei pawl cun private university ṭha deuh hrimhrim. US zong ah zei bantuk kan zoh zong ah top top school kan zoh ding private si dih public i top a simi cu an tlawm te la mu. Mah ta sa khan mah nih khan zei thla a ṭha deuh timi kha cu no question question ha lo kan theih ko. Choice kan meh kan tuah bal te kan thim bal te cun sia cun chimmi kha kai hrawm bak ding kha pumpak cung bak ah si. Kei ka chim duhmi cu atu a cung cung na chimmi kha si private university pawl khi a ṭha deuh ti ka ruahnak cu private university pawl khi tam deuh cu anmah Christian base in khin an tuahmi khi si. A cheukhat cu Bible ca hna khin cawng chih hei ti bantuk an requirement kha aa va tel ve. Mah ti khin Pathian lei he zong khin an neih deuhnak khi si ve. Ti khin a ṭha ngai ti khin ka ruah. Mah cu a si ko. Okay. Cucun kan i lawm e. Oh, duhmi te van chimnak cu van in pe ko hna ning caan cu cang ko hna. Siachan in van thok lo na si herh mi tawi te mo minute pakhat cio hrawng. Si. Kei cu Laitlang lei ka thok lai. Mah cucu 1899 khan siangbawi te kha Carson siangbawi te kha Laitlang an phan cu mu. An phan i tlawmpal an van um i sianginn an van thok i Laimi a rak kaimi Susu pawng ah minung pakhat kan rak si mu cucu kum zakhat lio ah mu. Mah cucu mah cu miphun cu kan rak si nain Pathian nih a kan cawisan i anihin ah cun US man ah hin siang a kaimi kan tlawm. Khuadang cu ka thei tuk hna lo nain kanmah Dallas ka ko hmanh ah hin college a dihmi kan tampi cang. Cun master a dihmi keimah nih ka theihmi hmanh ah keimah hi cungcung upa Lian Lian mah cucun siangbawi ti bantuk khi hika ram ah an sian ah ṭha tein kan kai kan dih kha bantuk zong khi kan miphun sining cuanh tik zong ah khin kan ṭhangcho ngai ti cu a lang i kan chambaunak lawng te kha si lo ti kan ṭhanchonak zong kha a tampi. Mah cucun hmailei ah kan tam chinchin rih lai ti zong ruahchannak ka ngei. Hi makha kan phak khawhnak ding ah cun nu le pa nih siseh, Khrihfabu nih siseh, community nih siseh, thazaang kan i pek ding hi a biapi tuk hringhran tiah ka ruah. Nu le pa hna nih hin kan fale fimthiamnak a cawnnak ah hin kan thiam zong thiam lo zongah, kan theih zong theih lo zongah kan i teltum caah har hrim tiah kei cu ka zumh bakmi si. I mah cucu nu le pa hna kan i tel ding kha a biapi. I France timi pa nih hin Pitit pa si ko Nobel Prize, Nobel Prize a ngahmi pa si a timi cu education kan timi cu nine tenth of education is encouragement a ti. Cheu kua cheu kua cheu cheu hra cheu cheu kua cheu hra ti nine tenth cu cheu kua cheu hra cu fimthiamnak kan cawnnak ahcun thazaang i peknak si a ti. Mah khakha innchungkhar kha nu le pa zong nih u le nau zong nih siangkaimi pawl kha thazaang kan pek hna ding kha a biapi tuk hringhran. Cun Khrihfabu zong nih kha ṭhiamṭhiam kha si. Scholarship peknak le si pek ahcun phungchimnak zong pastor pawl zong hi cu kan kan telh bak ding thil pawl khi an si. Hi mah khakha thazaang peknak kha a biapi tuk hringhran tiah ka ruah. Cu siang a kaimi pawl ca zongah biacah ka duhmi hna cu Aristotle nih a rak chimmi pakhat cu the roots of education are bitter but the fruit is sweet tiah a ti. Sianginn kai tikah a hrampi cu a kha nan a theipar cu a thlum tiah a ti. Kan kai lio ah khan cun hapoh an har cio ko lai nan harmi kha har ding si a phumi zong si asinain belte a phi a va chuak te hnga dingmi kha cu a thlummi si caah khan a khami kha kan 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 tuah ngam ding kan ei ngam ding kha a si ko. Mah kha a kai liomi nih siseh innchungkhar khar a siangngakchia a ngeimi hna zong nih siangngakchia ka ngeih tik hna a har ko lai a kha ko lai community zong nih Khrihfabu zong nih a har ko lai. Mah kha vialte kha sacrifice kan tuah ngam ding tuah a phumi hrim si ko. A donghnak ah cun a phi a chuak te hnga ding nih theipar cu kanmah ca lawng si lo, chungkhar ca lawng si lo, community ca lawng si lo, kan vawlei ca pi hram khan a thlum te hnga ding si ca khan kan tuah bak ding, kan push bak ding mi pakhat a si ti kha donghnak ah chim ka duh. Cung cung. Okay, kai lawm. Na sabi ka mo ton da ka lawm nak bia chim a si cun chung kai lawm. E va chim ka duh ve mi cu okay bia fun ka duh mi cu nai CY kan tuah mi zong ah khan college graduate mi kha cazin kan lak te kan karh ngai. Nikum sining khan 114% kan kai. Letkhat leng kan kai. I atu zong he siangngakchia kan college kai mi kan zoh hna tikah khin kha kan karh thluahmah la ti kha kan ruah ning kha si. I ka chim duhnak cu Laimi hi college graduate mi hi kum khat hnu kum khat kan karh chin thluahmah le tu hi zakhat leng kan um cang la maw US ah hin hi khat ning te kan kal ah khan cun kan thazaang ṭha ngai ding ka ruah. I mah nih khan kan community ka zei bantuk affect tuah la timi kha tampi ruah hau. Kan ṭhangcho cang i mah ṭha tuk. Tuluk te hna Korea te hna maw an van i lehnak cu US education bak kha si cu cu i kha lam kan panh ve tikah khan Laimi ca zongah pakhat ruah haumi cu Khrihfabu zong nih cun organization pawl zong pawl zong nih kha human capital pawl kha te kha fimnak cawnnak college graduate an tampi tikah khan zeitin hna kan community kan hman khawh hna la, rian kan ṭuanṭi khawh la timi kha atu lio kan cawlcangh nih khan kum nga ah tampi a thleng te la. Mah kha kan tuah khomi tam tuk cang la. Mah ti khan khua kan ruahmi pawl kha kan i tinhmi kha kau pin kan i tinh hau cang tu he kha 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 college graduate van tam kan tuah khomi hi a lat tampi cang la. Mah kha pakhatnak ah khan mah ruat cio hna si ti ka duhmi cu si. Hmailei kan ṭhanchonak ding ah cun maw sianginn kai kong cu atu bantukin hin community zong nih thazaang kan pe cio hna i tampi ka caka cung kha ṭhatnak kong kha cu tampi chim kai tim ti lo nain pakhat te ah khati a van si te lai ding caah khan a biapi ngai rua ding ka ruahmi cu atu bantuk siangngakchia karlak khan maw college kaimi ca khan coffee talk a biapi tuk. Biaruahnak kha biapi tuk tu ve. Kan cawnmi a dan cio tikah kan ton ti lo bia kan ruah lo ahcun rian kan ṭuan ṭi kho la lo. Kawlram le tahchun kan pe da ning law lakphak te ṭhut khi kan uar tuk. A ruang a lakphak ti si lo biaruah khi si cu biaruah kan duh kan ruah e mah ca khan coffee talk kha a ṭha tuk. US kan tuah ṭhan ve hau tu he te mah kha kha big in college dih cang mi siangngakchia pawl nih kan tuah ṭhan hau tiin ka ruah mah kha kha e a poi ngai pa cun community cun beer talk le wine talk a tam tuk le mah tu kha next ah cu kan ni generation cu coffee talk in kal deuh hau. E mah le kan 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 geographic ai dang cang, kan cawmi ai dang kha pawl kha diverse ngai kan kal thluahmah mi kha mah nih kha rak kan ṭhang rak kan ṭhennak hnga lo ding khan kanmah kanmah kha kan chawnh hau, bia kan ruah hau, kan komh hau. E mah kha mah nih kan cu hmailei ah kan potential kha tampi mah nih khan kan nei cang timi kha kei cu mah kha tawi te chim ta ka duhmi si. Si kei van chim ta kei cu tlawmpal ah van sau pa duh lama na bia khi a tawi deuh nak lawng te khi chim khi ka zuam tikah khin a hmasa bik ka thok ka duh mi cu siangngakchia lei in high school lei in thok ka duh. High school he kei ka dream a simi cu keimah chan chan ah cun ka si kho ti lo e kan nau le chan tal hin si kho ve seh ti ka duhmi cu atu high school graduate khi vui tam tuk khi ka kal tawn e mah ah khin va khi Korea hei te India pawl hei te pawl Philippines hei te pawl khe an siang pumluk lak khin pakhatnak pahnihnak salutarian valedictorian timi kha an ngah mi khi ka hmuh. Speech na ke bian chim minung thong leng minung thong hra leng na kan zoh i kut kan biang piak mi te pawl na ke ma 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 khin kan Laimi pakhat tel ke va kho ve te hna selo timi ka saduhthah ngai tampi ka ngei i thla zong ka cam mi sim kha kanmah chan cun si kho ti lo natin kan nau le chan pawl hin atu hi kan tangchian aa thok mi pawl lebang ka an ngah ngah khawh khi ca fawi tuk ko ti khi ka hmuh. Mah sin ding khin kan nau le pawl zong nih khan atu ti hrim rak kan zuam piak hna seh. Mah an theih khan cun kan miphun pi tiang kha man kha kan theih pi lai, kan community pi he a kan theih dih lai timi kha zumh ngamnak tampi ka ngei. Lama cun high school an kai lio ah caan an harh tukmi um si khin cun caan chia lai ti zong khin biatak tein Pathian sin khin pumh upnak thlacamnak khi ngei ta hna seh. Bawipa hi ca hi ka chiah tik nang na rak umpi hei ti bantuk lema cun siang an kai lai zong khi thla cam ta hna seh sia te an a kan chimh mi ka lungpian khawh nak hei ti bantuk pawl khi na kum hna seh ti ka duh ti ka sa duh ka tha ngai. Lema cun pahnihnak ah community lei in community lei zong nih hin atun atuan deuh ka chim bantuk khan hi bantuk in college a graduate cang mi pawl khi hire khawh khi i zuam hna selaw te vai khin pali panga khi i fonh hna seh te khin lakha piak bak khin hire summer hong khi college student pawl kha hire khin an fale khi fimthiamnak lei khin biatak in tha pe hna seh ti khi ka saduhthah ngai seh. Le pathumnak ah cun church lei. Chiat lei zong nih hin pastor te le vei te hrim nih hin kan member ah hin aho hi dah high school a kai timi khi thei dih hna seh ti khi ṭha ngai hnga. Khi theih zong khi fawi ngai ko. Ṭha tin ṭha tak khin cun lama cun khim tuk an high school an graduate te pawl khin pastor te pawl an va telpi mi ka thazaang tam tuk te an ngah cio mu khi mah te pawl zong khin thazaang khi va pe ve hna seh. Kan nau le kan fale kan community kan church chungah ho khi dah siang na kai mi an si timi min list hmanh khin ngei hna seh law thla zong khi campi peng hna seh timi khi ka saduhthah ngai cu seh. Zeitik poah khin kan ca khin cun Pathian kan bochan paoh e kan tuahmi thil paoh cu Pathian nak umpi pang ka sa kho lomi khum lo a sa kho ti pang ko. Pathian bochan nakin atu kan chimmi vialte kha biatak tein khin alak si lo ngaih sawh lawng si lo khin te biatak tein khin practical in khin tuah khawh kha kan i zuam khin cun ni khat ah cun kan miphun he ṭhangcho mi miphun kan si ko le timi kha kan chim but ka bia donghter. Sisin nan cung zong tampi lawmhnak ka ngei timi kan chim duh. Sisin kan i lawm e kan i ruahnak cu mah vial sa caan kan phiar pah te kan i lawm. Okay. Kan i lawm.